salutaris hostia, qui celi pandis hostium, bella premunt hostilia, darubor per auxilium, uni trinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis done in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ng Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, sagawan mo kami sa mga kaiwal sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamoy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinaurok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Mahal na sakramento na sa langit gikan, pagumana naman akipati ng Espiritu Santo. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno, daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherag. Anenot na mamundoon na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitchemani. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabo, sa sinurok pa karahayan si mang mahal na akin si Jesus.
Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yan sa imo. Pinarog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. O Jesus ko, patawar kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayon ng infierno. Daraha sa langit ang gabos na kadag sa purgatorio, orog na nga ipunggay kan sa imong pagkaherak. Ani kaduwang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Ang samong kakanon saral dawit mo sa muyang unyam, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asing nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umawang Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Siring kay itong pag-umaw sa kain at tinutipang gayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipong gayo kan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na ang kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababae gabo, sa sinurog pakarahayan sa imong mahal na akin si Jesus.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabo, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Pagumana nama ang aki pati ng Espiritu Santo. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayon ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Anik apat na misteryo ang pagpasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Ang sa mong kakanon sa aral, dawit mo sa muya, ngunya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asig na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Pagumawon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihigdan niya mo. Amen. Siring ka itong pag-umaw sa kain o tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Pag-umaw na naman ang kipati ng Espiritu Santo. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Reina, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na aki ni Eva. Ika ang pinag-aagaghan niya mo na pinagbabak ko as sinananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan mga matamong maheherakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na akin si Jesus. O maheherakon, o maogayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitao, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat.
Binalukat para sa moan balos ni an buhay na daing kasagporan. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Virgen Maria, masunod lugod niya mo ang saindang katukduan. Asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Tanay na ipamibi mo kami. sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Amen. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Diyos maray na aga sa saindo ka boss mga tugang.
Ngunyan, Martes sa ikakag-apat na semana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot niya to sa misa ngunyan ang mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat para sa birthday blessing ni Joseph Erwin Nate asin Kevin Capino. Petition for good healing for Sermilin Balunso. Complete healing of Eddie Bueno. Sinispesyal na intensyon dinudulot ni Jeffrey Safe asin Hilary Coderis, Jujimar Julian asin pamilya, asin Edna Herrera asin pamilya, asin para sa kapahingaloan kan kalag ni Helen. Matindog na po kita gabos. Maugmang magawit sa kagurangan, kamo gabos na uyak sa kinaban. Maugmang magawit sa kagurangan, madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Madya sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurangnan pagkamaot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mayra ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, huli sa kapakumbabaanin sa imong aki, binangon mo ang kinaaban na nahulog sa kasaalan. Lugod kami na tinubos mo sa kaoripnanin kasaalan, makaabot sa kaugmahan, nin buhay na daing kasagkoran. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang kabos. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Osias. Naggibo sindanin mga hadi, bakong sa mga kabutan ko, nagpamugtak sindanin mga prinsipe, alagad day ako nin pagkaisi, an sa indang pirak, asin bulawan, ginibo nindang mga Diyos, Diyos na ikakaraot man sana ninda. Sinisikwal ko an sa imong Diyos, o sa Samaria, sagkod no arin makakalinig, nin mga kasalanan ni Israel, gibok ang kamot nin tawo, bako iyan na Diyos, kaya isusugba ko sa kalayo, ang Diyos sa Samaria.
Ang mga nagtatanom nin doros, magaani nin bagyo. Ang saindang mga trigo, day matao nin bunga. Magbunga man, day makakahimo ni narina. Mangyari man iyan, mga dayuhan magkakarakan, kan magpagibo si Ephraim, nindakol na mga altar, sa pagbayad nin kasalan. Ang mga altar naging ulian nin pagkasala, isurat kuman sa dakol, na mga tugon, ibibilang ninda iyan, nagarog ikan sa ibang tao. Minsan sinda magdulot nin atang, iatang nindaan laman, na sa indang kakakanon. An kagurangnan day maako kayan, gigirumdumun pa, an sa indang karatan, alagad papadusahan, an sa indang mga kasalan. Asin ibabalik sinda sa Ehipto. Ini ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, ang harong ni Israel, nagsasarig sa kagurangnan. Ang harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Ang samuyang Diyos yaon sa kalangitan, ang gabos na buot niya, ginigibo niya, ang saindang mga Diyos, mga pirak, asin bulawan, gibok ang kamot nin katawuhan, simbag po. Ang harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwaman nin nguso, alagad dai nakakataram, igwaman nin mata, alagad dai nakakahiling, igwanin mga talinga, alagad dai nakakadangog, simbag po. Ang harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Igwanin mga kamot, alagad dai nakakamati, igwanin mga bitis, alagad dai nakakalakaw, ang kagibo sa inda, arog man sana sa inda, siring man ang gabos na nagsasarig sa inda, simbag po. Ang harong ni Israel nagsasarig sa kagurangnan. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurabayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, dinara kay Jesus ang sarong pula na may demonyo. Pinaluwas ang demonyo asin ang pula nakataram. Ang mga tao naggalas asin nagsabi, "Dahil kapang nahiling na araw kaini sa Israel." Alagad ang mga Pariseo nagsabi, "Pinapaluwas niya ang mga demonyo sa kapangyarihan kan puon nin mga demonyo." Naglibot si Jesus sa gabos na banwa asin baryo. Nagtutukdo sa mga sinagoga, nagrurukyaw kan marahay na bareta nin kahadean, nagbubulong kan mga may sakit asin helang. Nahiling ang kadakol na mga tao asin naherak sa inda. Hulitan nagkakariribong asin nalalagalag, siring sa mga karnero na daing pastor. Danga nagsabi sa iyang mga disipulos, "An aanihon dakol, alagad an paraani dikit. Kaya hagado nindo sa kagurugaring na magpadara nin paraani
sa aanihon. Marhay na bareta kan kaguragnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo gabos. Sa tuyang ebanghelyo na danghog niyato, na naherak an kagurangnan sa kadakol na mga tawo na nagsunod sa iya. Ninhulita sindagarong mga karnero na mayo nin para pastor. Hulikan sa indang kamugtakan. Pinabayaan, nagkakarilibong asin nalalagalag. Sa katotohan, an mga tao sa panahon kan kagurangnan, igwang mga pastor o mga leader, sindaan mga kamagurangan, an mga kapadian, an mga pariseo, asin saduceo, an mga iskribas, asin mga opisyal kan sinagoga. Sinda dapat an magserbing pastor sa mga tawong ini. Alagad da ininda ginigibo, an sa indang katungdan, asin ang tinatawan lang nindanin atensyon, iyoan sa indang pansadiring interes, asin bako ang pagmangno sa katawuhan. Bako siring sa satuyang kagurangnan, na sa iyang ministeryo, kansya yaon digdi sa kinaaban, siya danay na yaon sa katawuhan. Tanganing bulungon an sa indang kahilangan, asin urog sa gabos, tukdoan sinda. Kaya mga tugang urog na sana ang pagkontra, kan mga tao o kaining mga pigsasabing mga pastor kuta na, sa mga karahayan na ginigibo, kan marahay na pastor. Yaon sinda permi tanganing kundinaron, maging kritiko sa lambang ginigibo ni Kristo. Sa ebanghelyo niya, nadangog niya to, na ang mga pariseo nagtaram na siya nagpapaluwas nin demonyo sa kapangyarihan kan puon nin mga demonyo. Imbis na ipag-ugma ang milagrong nasaksihan ninda, pinakaraot ninda ang nagigibo nin milagro. Alagad mga tugang daiini naging ulang para sa satuyang kagurangnan nagibuhon an sa iyang misyon. Na ibalanghibog an marhay na bareta nin kaligtasan sa katawuhan. Mga tugang si Jesus an marhay na pastor. Alagad hinahagad man niya an satuyang tabang. Hinahagad man niya na kitamagin mga marhay na pastor sa satuyang mga nasasakupan, sa satuyang mga katuod, sa satuyang mga kapamilya. Tanganing madaraman niyato, sinda paparani sa satuyang mahal na Diyos, ang tunay asin marahay na pastor. Bilang mga Kristiyano, pinili kita na darahon sa simbahan itong mga tugang niyato. Kaya sinusugo kita kan kagurangnan, siring sa mga paraani. Tanganing tipunon itong mga nagmamawot na magkaigwanin hararom na relasyon sa satuyang kagurangnan. Papaano niya to ini magigibo mga tugang?
tinukduan kita mga tugang, na igwa kitang spiritual as in corporal works of mercy. Ining mga bagay na yaon o nakapalaog digdi sa mga gibong herak, pag sa tuya ining ginigibo sa lambang nasasabatan niya to, na nangangaipo ka ini ang magiging paagi, tanganing sinda makabalik sa satuyang kagurangnan. Magtao kita nin tamang kahatulan sa mga nalilibungan, magtao kita nin giyang espiritual sa satuyang mga tugang, sa mga panahon na sinda nakakamati nin pagsakit, asin kadipisilan, na nagdadara sa sainda, na magluya ang pagtubod sa Diyos. Tabangan niya to ang mga tugang niya tong nalugadan. Bako sa na pisikal, kundi nalugadan ang emosyon. O nagrayo sa simbahan. Bulungon niya to kung ano man ang mga lugad na naging kausa kan sa indang pagluya sa pagtubod. Pakabasugon niya to sinda, din marahay na pagkakan para sa saindang isip asin kalag. Laumon niya to mga tugang na sa pagsagibon niya to kaini, maagi man kita nin mga pagkundinar, asin pagtuya-tuya, siring sa inagihan kan marhay na pastor. Alagad da ilugod ini, magdulot din kawaranin kusog buot, umawaran kita nin gana sa pagibunin karahayan sa satuyang kapwa. Dahil niya to isuko ang satuyang pagtaunin buhay sa mga gibo nin kagurangnan, kan siya yaon padigdi sa kinaaban. Maski na nga ni kadakla na beses, pigkukwestiyon ang satuyang mga motibo. Asin minaduda sa satuyang kapasidad. Padagos lugod niya tong maidusay ang satong mga sadiri, mana maging paraani sa saiyang aanihon, puongon yan, asin sagkod paman. Matindog po kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita kay Jesucristong kagurangnan na nagtutukdo kan tunay na kadunungan nin pagkaherak asin pagkamuot. Sa lambang kahagadan an sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Jesus, tukdoan mo ang mga madunong asin may dakol na inadalan na magpakasadit asin magpakumbaba, tanganing ikapamidbid mo sa inda ang pagkamuot din Ama, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga may pinapasa na magabat, ipamati mo sa inda ang malumoy na sakal kan ibanghelyo, tanganing sa indang masabutan ang pagkamuot nin Ama, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga may responsibilidad kan kapakanan nin mga nasyones, tukduan mo sindang talikdan ang gera asin hanapon ang katuninungan, nagikan sa katanosan tanganing manukdan asin masabutan ninda ang pagkamuot nin Ama, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagpili na maglingkod sa pinakadukha sa mga dukha, dahil man lugod sinda mawaranin paglaom, na mamate ang lugod ninda ang pagkamuot nin Ama,
mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato gabos sa satuyang sadiring komunidad Kristiyana, mako alugod niyato sa mga pamibi asin sa tinapay na satong ihinihiras an katuninungan na sa imong ipinangako, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na Jesus, marahay na gayo na makaiba sa imo digdingon yan. Hinanyuga kami, hulita kami midbid mo, asin buot mo kami na magin maugma. Ika ang samuyang kagurangnan, sagkod paman. Amen. Amen. Matukaw po. Inumaw ka kagurangan, Diyos nin gabos na linalang. Gulita sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay, na idinudulo ni sa iki mo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, in mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay din buhay, pag-umawon ng Diyos, sagot paman. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganin ng sako asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod nin kagurangnan na natang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan lugod malinigan kami kaining atang na samong idinudulot sa imong ngaran, asin matabangan kami sa pagkamit kan buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Taas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas sa danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Siring na ikaan kaglalang kan tawo, ikaman an mabuoto na kagbago, hulikan aki mong namomotan. Kaya matano sa nang naglilingkod sa imo an linalang mo gabos, tama sa nang nag-uumaw sa imo an mga tinubos mo gabos. Asin saroan pusong nagorokyaw sa imo an sa imong mga santos. Kaya kami man kaibakan gabos na angeles nagseselebrar sa imo sa danay na magayagayang pagpahayag nin pagtubod, nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, O sana sa kaitaasan. Maluhod po. kagurangnan ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Magako kamugabos asin maginom kay ini tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, at magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imon kahadayan asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kung katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace Peace be with you. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod tabi. uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako kung maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana sinasakong kalag mo, mayan. Kamosanga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot inumonan sa kong dugo kakanunan sa kong laman gabos sa imudulot ko gabos sa imudulot ko kamosa nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot kamosa nga ako ang balagon kita saro kita sarong pagkamot Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan an kapanuanin buhay asin kaligtasan na inako mi huli kan dakulang balaog na ini makapadanay lugod sa mo sa pagtaos sa imonin kaumawan huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan, harayo araniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan. Harayo araniman, paduman banuan, siya daron niya tungunyan.